Facebook-ot to ham goro, te ID setup-an thik moto gocche age ni tomar? Jigune Facebook-ot tenga hamebatte page hullon othoba jigune profile-lore professional mode-ot transfer gocchon, sigunore hongotte. Karon prai manjore seyonge ID setup-ano thik nei. Facebook-ot to balok din dhurinei ham goror, hiyor 4000, hiyor 5000, hiyor 6000, hiyor 7000 sedokke follower agon. Emon ki ek dagire degonge 10-15 hajar follower-o agon. Hintu tara ID-guno setup-an pojjonto ebo gome dale no goron. Te hinginei tumi Facebook-ot ham gurinei guri tenga hameda hona more? Karon ei je thik moto ID setup goranagano Facebook-or je guideline age, se guideline-o bidire age je. Orthat ID bore dole dale setup no gorana mane hi Facebook-or guideline no manana. Te Facebook-or guideline judi no manile Facebook-e hi gore siyen do hobor po, sasti pa pore. Orthat tumi judi je hono ekkan department-ot sagori gorode oi sale tumi se office-or se department-or je rule regulation age, niyom niti age, seni maninei solile te na tomare sagorit ragebakke. Ar seni no manile do sale nigile dibak. To Facebook-ot do thik sedokke, Facebook-ot dole dale tomar judi ID gun grow guribar mone hole hamakkai gurinei Facebook-o guideline ani maninei ham gora poribo. Aro bagi bisoyeni lare lare guri dara digol guri je jem de mui, tobe ecche pottom main jiyen pottom amar gora lage se bisoye hongotte. Karon ek dagi manjor se pottom je gora lagede se jinisseno ebo song thik nei. Te profile-o ar page-o Facebook ID sotik niyome hingi setup gore se poidene bibinno video do agon, YouTube-ot do agon, Facebook-ot do agon, te moro agon. Mor iyot nei hintu ei profile-ot nei, te mor ui je page-o agede se page-ot agon se. Te tumi judi hamakkai tomar judi lagede oi tumi ei sedokke gurinei sittun jeinei je seyogoi. Ar judi tar poreyo judi tumi mone gorode oi siguno togenei togei suk no pangor sale mui iyot ei video bot toledi comment goccho, comment gorle pore mui tomatte aro ekko banei dim. Te Facebook ID setup gotte hi hi gora lage seni ei je mui tomare ekkunu screen video ekko loi degem. Sot tumi seyo seni hingiri hingi setup gora pore. Te se badeyo aro do bisoy age, seni poroborti video-t lare gurinei ebo. To jeni ei video-bot degangor mui tomare, tumi seni hamakkai dole dale seni sigi ragei. Hakkonye screen video, te se screen video-bo arambo guribar age toma sidu hojoli bar bar. Tumi video-gun do so thik age, hintu song somajje lok tomatte hosto gurinei muiyo video banang. Te hintu ikko share gorle hi osubide hode soma lok tomaro. Te group-ot share guri parle do siyen patturu turu. Te senotte toma sidu hojoli song somajje lok like, comment do guribayo guriba, se loge loge video guno ekkena share goccho. Hittey bana tumi upohar pele do no obo, aro manjeyo hiju upohar padok, tomaro do balukko balukko song somajje agon, friend follower agon. Te judi aro parode oi hamakkai gurinei group-ot share goccho, haron group-ot do balukko manje pebak de. Obo thik age, hoda ar no barangor, mui screen video bo arambo gorongor, tumi sibe dole dale seni sottun sigi rageyo hingiri ID setup gore. Pottom do Facebook ID bo huliba, se jere te ei je profile icon no degotte siyot ekbar sibinei someba. Te iyot je profile sobibo degor, se profile sobibot ek hittedi camera dokke ekkan icon agede, siyot ekbar sibiba. Te iyot aro 3 numberot choice profile picture agede, siyot aro ekbar sibiba. Te ekku degor gallery-t lungei de, ei gallery-ttun tomar posondo moto tumi ekko profile sobi selection guri loba. Ar jodi photo bo frame an thik guribar sele tumi tole agede add frame jiyot age, ei siyot sibile ei dokke guri ei jebegoi, te tumi ei frame an larei luroi tomar posondo moto gurinei setting guriba. Se jere te uguredi done agede, siyot sibile profile sobibo save gorana oi gelo. Net jodi slow ole ekkena somoy nibo de. Ei degor upload oi jiyegoi. Te degor profile sobibo pijedi aro ekko sobi upload guribar option agede siyot. Je camera dokke ekkan icon age, se camera dokke icon anot sibile ei dokke guri option ebogoi, te siyottun tumi upload photo agede siyot sippo. Te aro se bedene gallery-ttun tomar posondo moto gurinei ekko tumi oi cover photo selection guri loyo. Te iyot ajol hodagan olode toma Facebook ID bot je topic-ot tumi se topic-or gurinei ekko cover photo selection guri loyo, te sibe upload goccho. Ei dokke gurinei sobibo judi tumi selection guri lode oi sale toma mujunge ingi ebo. Te iyottun tumi uguredi denedi aro save agede, siyot save dile upload oi jebo goi. Netor speed judi ekkena hom thai ekka somoy lobo de. Ei je degor mui ibe upload oi jiyegoi. Ikkunu olode bio gan. Te se bio gan tumi judi upload ba update guribar ole, ui je tomar profile sobibo age se toledi nangan degotte noi. Se nangano toledi ui je toma friend uno je sobigun agonde, se sobiguno toledi je khali jagagan age, mor do iyot khali nei, hittey mui lekkong hini. Te tomar judi khali thai ei senot sippo tumi. Te ene iyeni nuo ID hulile arek dokke guri ebode, ta sara yo ei dokke puron ID do aro di dokke gurinei update guri para jai. Te seni hone hoi mana mana lamba gurinei lab nei video degor tumi, oi je legibar option utte de, se jaganot sibinei sibi, te siyot ekkan dol bio lekko. Te se bio gano mattor hintu tomar o lagibo de, oi tomar ID bo je type-or, je category-r, thik se category-r ekkan dol bio tumi lekko, jahate manje toma sombonde hobor pan para bio gan puri. Te se bio gan legi purele se podendi ye dokke guri ebo. Ui je uguredi denedi je save agede se option an ei loi udibo. Tumi judi sot sibode oi salen toma bio gan save gorana ba update gorana oi gelo. Te mui do bio gan lekke elo hine haje no legong, te ei se degor dibe emoji donge, ekku emoji gun degadon. Te profile sobibo poidene hong, toma profile sobibo ekka gom sene upload goccho, bej se filter lageye ba enhance gocche sobi upload no goccho. Ar se oi cover photo bo yo thik se dokke sibe yo ekkena dol sene upload goccho. Hobor do po tumi profile sobibot je sunglass lageye sobi ba mask lageye sobi yo bebohar guri no parede. Aro ek dagi ye degonge nijo sobi bad dinedi tara jatta sobi ba jen jen sobi upload goron. Hintu seni Facebook-e spam dore se de. Jokke tumi live-ot jeba sokke hobor pebo Facebook-e je toma profile sobibo loi jibe live goror sibe ekjon manuj noi de. Thik age, obo edokke gurinei ei je tinen jinis hulunge, se tinen jinis tumi update goccho, jigunor bej kom age. Ar bagi jinisseni bepare poredi aro video-t hoda obo. Thik age, gom thakko bekkune, bekkunore ju ju janei video bo thum gollung.